Convention Center kumene msonkhano wa chipani cha Malawi Congress uli nkati pano tsopano kuvota kukuchitika chimene chachitika nkuti ma positions about 8 ngatasali 16 onse nthawi imodzi akumayitana anthu ma list ya ma delegates ili ndi Malawi Electoral Commission ndi akumayitana ndi aliyense akumampatsa mapepala kuvoteratu onsewo ma positions onsewo about 8 ngati sakulakwa ma positions 8 aliyense kuvoteratu kukakhala pansi. President Chakwera ndi amene anatsogolera msonkhano umenewu kuvota ndipo kukhulupirira kuti adakalipo muno chifukwa muholo mwatuluka. Maybe he's gone home, we don't know, koma muholomo atuluka tidalowamo muholomo mmene chitika ntchito imeneyi. We can say kunena kuti it's still a long way tikuganiza kuti mwina kuvota kukhoza kutha chamma 2 o'clock mamawa chifukwa anthu about 1700 amene akuyenera kuti avote. Pakadali pano ulendo wayendako ndithu koma tikhibe kunena kuti it may take 2-3 hours kuti amalizitse zonse zimene zikuchitika kumene. Tinangofuna kuti tikudziwitseni kuti kodi chikuchitika ku convention ya Malawi Congress Party nzotani. Ti uyu amene okhala ti wa folokoloko koma aliyense chidwi chake chili mkatimo, palibe amene watuluka, aliyense chidwi chake chili mkatimo. Mukhoza kuona kuti zakudya zikadali pomwepa, palibe ndithu amene wabwera kudzadya ti ameneyo. So ndi zimene zikuchitika kuno kuti ma delegates tsopano ayamba mkatimu kuvota ndipo akamaliza kuvota ndiye kuti ayambano ntchito yowerenga. So we are hoping kunena kuti kuvota kweni kutha around 2 mene at the pace mene ikuyendera ndipo akatha kuvota kumeneko pakhalano kuwerengera. So we might be here probably until 3 o'clock or 4 o'clock in the morning. Kungokamba za chitetezo mmene chilili kuno sikuti ungangobwera iyayi kuli asilikali ndithu amfuti monga mmene mukuonera mkanemamo. Winanso waichera kale mkulu ndamona waichera kale mfuti ndi akuluakulu amene amadana kuoneka pa TV ndiye mukuona atembenuza nkhope zawo kuti tisajambule. Koma ndi mmene zikuchitikira kuno ntchito yovota ikupitirira ndithu. Akuluakulu kambirana. Akuluakulu muli bwanji mkatimu? Mwabwino kwambiri. Kuvota ndamva kuti kuli nkati kupitirira. Muli nkati ndithu ndipo tikadapitiriza. Okay. Palibata pamudzi pano. Palibata kwambiri panitenderezo bwino asikali ndame muonawa. Palibe zofuna zinanso pano ayi. Voti yathu yende bwino kwambiri. Ndithu. Ndiye amene wandi ena mwa anthu amene ali pano aliyense kudikira. Aliyense akudikira mkatimu. Sikudikira mkatimu kuti tikudikira mkatimu ili papa kuti kodi zikutha bwanji. Apa tikudikira ndithu. Ayi chabwino. Koma mumva tizoyenda bwanji mkatimu. Mkarimu zayambamo. Anduvura yamba mkarimu. Chabwino. Iyayi ndi mmene timanenera kunena kuti pamene tikulankhulira pano tsopano ndi mkati mweni apa ndi pamene anthu amalowera kuti afike mkati mmene pali apolisi ndiye kumaonetsa identity card yako komanso ukhoza kulowa. Ndiye zonse ndithu zikuyenda bwinobwino kuno. Mavoti ali mkati kuponyedwa ndipo akamaliza kuwerengera ndi pamene tidziwe kuti kodi zayenda bwanji. Koma ndi mipando 8 yoyambirira imene akhale anthu akulimbirana usiku uno ndipo zina zipitirira mawa. Mwamva kuti zikuyenda bwanji mkatimu? Mkatimu ndasiti namve bwino rizotane koma tangomva zoti ayamba kuvota anthu. Ayi chabwino. Ino amene limene mumutuza zota. Iyayi ife tufusa ino. Iyayi nanga sino mutuka memwe nesinalo.
iya ndi mmene tikuchitira. Timafuna kuti tikambirane zathu timve kunena kuti kodi zikuti bwanji. So ngati mwangotipeza kumene tikunena kuti voting is underway kuno ku Bingu International Convention Center, ndipo kuvota kumeneku mula anthu ambiri mmenemu, ndipo ngati mwina ayamba about 30 minutes ago, ndiye kuti zititengera about 3 hours or 4 kuti amalizisi tiuchitira ena ino amene mmadzuka mwina kuti muone kuti kodi chikuchitika kumeneku nchani. Ndi mzanga Wanda Msisha komanso Jona Pankuku, ndimafotokozera kuti it's a long night. It is a long night actually. Chifukwa chokuti akuitana ma district by ma district. So zimene zimachitika pamene po amatakalo wa district chamaitana anthu. Ndi akaitana anthu aja akumapezeka kuti anthu aja kumapita ano ndikukayima pakalaini ndikuvota, kenaka akuitana aso anthu ena, ndi akuitana anthu ena, ndi kuti tichoke nsanje ukafika kuchitipa ayi ndithu ulendo udakalipo. Komano anthu akuvota, and at the end of the day I think anthu adikira kuti aone kuti zotsatira zenda bwanji. Yeah, so ndi ntchito yaikulu imene ilipo pano. Ndimafotokozera kuti simipando yonse imene ikuvoteredwa usiku. Yes. Yeah. I think pali akaphatikiza kangati alipo 18 koma paja tumakhala ndi first deputy president, yeah, second deputy president, ndi kuti uzafika secretary. Akuti ma deputy sakuvota usiku. Pa maujeni. Ndionena amene ma positions amene akuvoteredwa usiku ndi ati. Pali udindo wa first deputy president, yeah, wa second deputy president, secretary general, treasury general, legal advisor, I think women, director of women, director of youth. Yeah. Yes. I think about 8. Yeah, I think they're about. Yeah, about 8. Thereabout. Yeah. Ndamene akuvoteredwa usiku zina achita mawa. Yes. It's a slow process. Sikuti kufulumira kweni. Aye. Yeah. So we might be here for a few more hours. Tikambe zochezera. Ine nagenza kuti mina 3. Yes. Chifaka maliza kuvota ndiye kuti ayamba kuwerenga. Ine nalowa ndi mkulu nkati. Inenso ndinalowa pacha. Yeah. Mumuna za tawa. ndiye tawe. Yeah, naona kuti anthu autiyangana kwambiri. We are exposed. We are exposed. Chizungu chimathawira we are exposed. Ulipa chimwanji. Yeah. Ngasi pamene ndakhalapo anthu amangobwera ano, mangoyangana. Kodi mulipo ma delegate. Kodi ndinaona kuti aya. Ife timazona ngati kuti yes, chikupita kumapeto kenaka mene matuluka nkunaonena kuti ma delegate tonse eno tibwere eno tizitsetsereka kumabwera kuno ndi maonono I think idakalipo. Yeah, inakalipo. Inakalipo. Koma ndene kuti it's orderly. Yes. Yeah, we must say it's very orderly. Yes. Yeah. Chifukwa choti sikudzaza anthu sogolo. Mene unena muja amaitana pali wina akakumaona kuti line ija enda bwanji kenaka kamana itana maina ena ndi akuitana mu voters room ja nthawi imene matuka ine kuti akuitana ma MPs. Yeah. Ndi amapita amene kuja kuvoteratu kayamba kuyambirira kuvota konse ukafikira mbali yawo ukamafika kumapeto ku ndoti wamaliza then aitaneso district ina aitaneso mpaka na amalize imene mwanena muja ayi ndithu dakalipo apa mpaka na mbanda kucha. Yeah. So kwa ino amene muku yembekezera kuti kodi ku Bingu International Convention Center chikuchitika nchani. Ayi ndithu it's a long night. Ndipo marizatsi sikuti atuluka anytime soon. Ayi. Ulendo dakalipo mmene tikunenera Mungu yerekeza kuti mwina mwake mwina ma 2 filimu. Mwina ma 2 3. Yeah, mmene mwina anthu akho. Olo mwina so 4 o'clock. Mwinaso. Yeah. Komano tikhatipo mpano nangati pange bwanji ndimene tidafusira iyi. So. Awembekezera iwo azigona machira malamu madzuka. Adikira ife khale maso. Kwa amene wadzuka pano. Kodi zakuchezera zayamba? Khanga rino anthu abwerano zaumati. I think amene ndamene avota tsopano. Amene wa? Khanga ndamene avota. Ndali ndi njala kususuka kuti kankha mbuyo. Chabwino. Akuteteza. Yeah, kwa amene wangodzuka kumene pano. Mungauze zotani za msonkhano. Ineyo nali ndi mwayi nalowa mkatimu. Kunja kuno mukamayankhula microphone chonchi zimaoneka ngati kuti zophweka.
Yeah. koma mkati mwenendo na nkhope za amene akupikisana nawo. Yeah. Tension ndithu ilipo. Tension imene amene ndimakamba ndiwanda sunganeneretu kunena kuti ineyo ndi amene ndadutsayi. Utha kusweka BP ndithu. Yes, kuoneka kuti the competition ilipo ndithu. Koma chinthu chimodzi chimene chikundisangalatsa nchonena kuti order tukambano za dongosolo pakuoneka kuti chipani cha MCP chinapanga dongosolo ndithu labwino kuti zimaita kuoneka kunena kuti kulibe chimpwirikiti mkatimo. So mene unakuona nthani yako maonetsa anthu kuti zakudya zakhala kalekale momotawa okhala kuthamangira m'malainimu akuthamangira kuti njaa koma nzozizira ndithu nkalekale. Okay, adyera kunena kuti ndi njala. Okay, komano aliyense even delegate iyo ndi makamba za candidate koma even delegate iyo amaganizira kuti kodi wanga uja zinthera mutamba. Ndinamva za pa online kuti Moses Kunkuyu asintha mpando umene akupikisana. Yeah, that's what our reporter Kathe Maulidi zimene watifotokozera. Amapikisana nawo pa udindo uja wa first deputy president. Koma we are told kunena kuti akapikisana nawo pa udindo umene anali nawo wa campaign director okopa anthu. Aizamadzi nkuteka kuti aizamadzi nthawi zina tinkakamba mwina tisanabwere izi kunena kuti nthawi zina umatha kupaona ponena kuti pano nthokhala mwamtendere koma nkaonanso penapo kuti I think apo bwayi ndiye mwina nkuteka ayiwerenga manthu ndotero. Ndiyovuta banda. Ndiyovuta. Umazaona ngati ugwetsa. Umazaona kuti I think mwina atha undigwetsa. Mena khapa simuja amoneka ngati wamfupi. Ukayimirira umazaona tayi mwamuna nzako mpachulo. Mwina ayichinja. Ayichinja ka yes. Ayichinja. Oho. Ndithu. I think apo bwayi ndiye mwina nkuteka ayiwerenga manthu ndotero. Ndiyovuta banda. Ndiyovuta. Umazaona ngati ugwetsa. Umazaona kuti I think mwina atha undigwetsa. Mena khapa simuja amoneka ngati wamfupi. Ukayimirira umazaona tayi mwamuna nzako mpachulo. Mwina ayichinja. Ayichinja ka yes. Ayichinja. Oho. Ndithu. Yeah, so President Chakwera adakalipo mpano kapena anyamuka. Amene dali mkatimo tidaona akunyamuka akutuluka. Nde situziwa kuti angupita angopumula kuti abweranso kapena basiwo awo. Koma muhola chokamo mapa program imene akuti akamaliza zotsatira nde payimbidwe nyimbo ya okay. Ukapanga check anthu ambiri akuona kuti atopa koma mumayang'ana mbuyo muja mutu wawina ndi wawina kusanjikizana anthu atopa anthu akugona koma I know kuti chinkuza mawu chikangolira utsogolo kunena kuti tamaliza kuwerenga tifuna notembe kulengeza zotsatira anthu amene achadzuka adzuka ndithu. So anthu atopa koma ndikuona ngati kuti kuli expectations chiyembekezo cha anthu mchachikulu kwambiri. Ndikunena kuti nchachikulu chifukwa chonena kuti makamaka positions akuluakulu ndikamba udindo wa first deputy president komanso secretary general. Chifukwa pamenepa ndi pamene anyamata anathamanga kwambiri, ndi pamene anyamata anapanga invest kwambiri. Ndiye ndikukhulupirira kunena kuti pamenenso alire kwambiri. Chifukwa zidakangana ma 300 ma 200,000 mpaka namva kuti 500,000 imafika mpaka na 1 million ka delegate. So adziti akaokhetsera zonse zimene zija zotsatira zikhale kuti zakhangatuli zawapatsa nsana ndikukhulupirira kunena kuti pang'ono pokha mapanado aine amwedwe owonjezerapo. Ndimafuna ndiwerenge some of the comments amene akulemba pa Times 360 kuti Kunkuyu waichola osamagona bwanji. Ena akunena kuti kodi mudumpha kudumpa ndithu ngofunikira kwambiri. Kudumpa ngofunikira kwambiri. Umadzawerenga ntchito ilipo ndithu live from Changoima Traditional Authority Chikwawa. Amene wanda Maxwell Chingwata anthu sanagone. Sagona. Wina akunena kuti Times 360 ntchito inuyo mukuigwira kudos. Lawrence Katunga
kunyumba kuli njala basi iwe chabwino pali zambiri zimene anthu akukamba. I just wanted to read some of our comments. Zithunzi zimene mukuzionazo anthu tsopano ena amene avota atuluka kulandirano mtentha ndevu koma mtentha ndevu uyu wakhala pano nthawi yayitali sakutenthanso ya wazizira chabwino komano mwina chimodzinso chimene mangofuna mwina nditangonenapo ndichokuti mmene akonza kuti poyamba anthu anazolowera zokuti mwina akavota position amawerenga nkunena kuti pamene papambana wakuti koma pafuna kuti awerengere pamodzi zimene zapangisa kuti munthu sungachoke chifukwa akadakhala kuti mwina awerenga za first deputy president anthu ena anakamapita komanso enanso zikanachitanso mwina influence imene pavotedwere penaponso pamwezomana kuti wanga wafa apa ndipange chonchi koma pakufuna kuti anthu avote zonse ndi ayambe kuwerengera pakamodzi kuti I think anthu akamba kulira agana onse pakamodzi sikhala yolira mmodzimmodzi ena akusangalala ikhala yokuti adzilira jointly ikhala joint ujeni imeneyi joint kwaya sudziwa kuti kodi anzanga pa first deputy president payenda bwanji adziwira pakamodzi akamaliza ndi awerenga ndi kuti ngati pakhale kusangalala azisangalala pakamodzi komanso olira amene tikunena pakhala ka joint kolira ndithu kuti namatonthozana kuti life goes on. Ngati mwango tipeza kumene yangokwana kumene tsopano 5 minutes past 11 Central African Time. Tudzoti maiko ena ndi mmawa pano ena akudzuka kumene koma kumalawi kuno ndi 5 minutes past 11 Central African Time. Tikunena kuti we have a little bit more time tili ndi nthawi yochulukirabe ndithu kuti tidziwe zotsatira za masankho kuno onse 8 akuponyera nthawi imodzi ndiyesi kuti tidziwa zoyamba zachiwiri onse akuvotera nthawi imodzi ndipo akamaliza tidziwa zonse nthawi imodzi. Anachita bwino chifukwa mukadakhala mpungwepungwe mmene kuti chifukwa uyerekeze kunena kuti Brian alengeza za mwina paja pali kagulu ka azikhale amumba ansukwa atangoti angolengeza kuti wawina apa ndi wakuti ndi kuti already mukhaka chisokonezo mkati muti kuti awina ananena mayi ena tinakhala momwe mwakuti izizi ndi zabwino chifukwa ngoti adziweza munthu mmodzi mwalo watu anthu ambiri mu ukhoza pezeka wina wakhumudwa kuyamba kuwa sanavote kwinako zitha kusokoneza ifa yakafuna kuchitira pakamodzi komanso akamba kuwerenga matizasiso alengezereso pakamodzi. So kwa amene mufuna kuti mudziwe za mmene zotsatira za masankho ziyendere, we still have more time tuganiza kuti mwina around 3 o'clock in the morning kapena mwina 4 o'clock in the morning koma ife tikhalabe pompano amsisi amanena kuti ife tidafunsira imeneyi tidafunsira imeneyi yomauza anthu amati akagona otchera malamu kudikira kuti ife tauze ife sitigona zona ife sitigona tikuyenera kuti ife tigona tikauza anthu zotsatira zimene zayenda kunoko. Ndimangofuna tiyankhule ndi awiri atatu tibweranso ndinu musatalikire tingomva kuti zikuyenda bwanji atsogoleri ukuyenda bwanji msonkhano. Msonkhano umene uluyenda bwino uli bwino ndithu kwambiri zoona mwachokera kuti kodi inachokera kwa Sungu North East Kasungu North East okay ndithu anthu atuluka bwino mmene mukatimu atuluka bwino zoona atsogoleri msonkhano mukuona bwanji msonkhano yang'ananuka kuonera muli pa TV msonkhano ukuyenda bwino zedi mkarimu chifukwa ine nani momwe muso enda ndikufunanso ndibwerere momwemo ngoti muli ntchito chifukwa kuti pali malo ambiri oti munthu avote zomwe zikutenga nthawi yayitali kuti munthu amalize kuti avotera anthu ambiri nthawi imodzi yes almost anthu 14 nthawi imodzi ndithu ayi ndiye tikadalipo mpano ayi zimatha atsogoleri ti live pa Times TV msonkhano mukuona bwanji usiku msonkhano ukuyenda bwino kobaso banda kobasi zitha bwino mkatimo kwambiri zotsinatsina sizimalephera nthawi zina nangasale safuna wine zotsinatsina sizimalephera atinga achita bwino kuti avotere onse nthawi imodzi kuopa zotsina lero kuvota sikukutha tifika mpaka mawa chifukwa panopa tuvotera anthu 18 kodi ndi 18 soma 18 tikozebe atavotera anthu 20 chifukwa tapanga indozi his excellency Dr. Lazarus Chakwera ngati president wathu wa Chipani ndiye pali honorable
Kazombo wangodutsa opanda kupikisana naye. Ndiye panopa tikungwapa amene tikuvotera weniyeni ndi 18 ngati 20 as of now. Ndithu lota. Ayi udakali usiku wautali. Ndathokoza oyi mwachokera kuti wa? Ine tikudetsa. Limene lakudetsa kwenkweni kwa wo baba urembo. Ndaona kuti limene lakudetsa. Sunga chipane chimenechi. Kuti mwachisunga ndinu? Iye kudetsawo. Basi baba urembo kuchipereka kolokolo azalasiya kwera. Chabwino. Chifukwa chili bwino. Chabwino. Chidalowa mboma chifukwa nkhani yake imeneyi. Chabwino. Zikomo. Makusha kuli bwanji kudetsa? Kuli bwino mbararaso ilipo. Podutsa wabwerera brand time ipeza. Muime pachimbi apo. Chabwino. Zikomo. Ndathokoza. Iyayi ndi mmene tikuchitira pano kulankhulana ndi anthu osiyanasiyana. Timafuna tiyankhule ndi amayi awa. Amayi musathawe. Timafuna tiyankhule kuti atibwere apa. Msonkhano ukuyenda bwanji amayi? Ayi msonkhano ukuyenda bwino. Ndeti? Ndithu. Mwavota kale? Ayi sinavote. Mukavota koma? Tikavota. Chabwino. Ndithu. Amayi muli bwa? Tibwino kaini. Msonkhano ukuyenda bwanji? Ayi kuyenda bwino. Mwavota kale? Sinavote. Tikudya kaya apa kuti. Chabwino. Ndi mmene tikubwera. Tikudziweni ti Live Times TV. Hayi ine ndine Zaendera age. Tuti kuno kunsonkhano. Koma ine madelegate. Ife ndife madelegate. Ndinu madelegate? Yes, ndife madelegate. Mwachokera kuti? Tachokera ku Lilongwe konkuno kwelera 25. Yes bwana. Zikuyenda bwanji so? Uli bwino ndipo ndikhulupirira kuti utha bwino ndithu. China chilichonse chili mchimake. Muwayang'ana. Ndikuyang'ana ndi anzanga amenewo. Anzanu amenewa? Msonkhano ukuyenda bwanji? Uyenda bwino kwambiri. Chabwino. Tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva nkhani zawo komanso kuona kuti zikuyenda kuti tsono kudyerera msonkhano. Inde kaya Brian. Yang'ana wakaone. Kudyerera msonkhano? Inde kaya Brian. Mwachokera kuti? North kuchitipa. Kuchitipa? Yes. Msonkhano ukuyenda bwanji? Ukuyenda bwino kwambiri. Mkatimu zikuyenda bwino? Zikuyenda. Akandidetano awina mkatimu? Athamanga. Moti tusanga TV na pompa. Akandidetano ndani ino? Iwe ndivote kaya kwati bwanji Brian. Iyayi ndi mmene zikuchitira amayi tikudziweni ti Live Times TV. Inunso ndakandidete? Inunso ndakandidete? Inunso akandidete? Mwangobwera dzombera m'manja? Chabwino. Msonkhano ukuyenda bwanji afu? Ukuyenda bwino kwambiri. Ndipo zimene timaziyembekeza tsiku lake ndi leloli. Ndithu. Mayembekezera zota? Kuti tisinthe zinthu. Timange kuti chipani chikhale chokomera wina aliyense. Ani mwaona nokha inu ya plan mkati mucha. Nkhope imene zikupangira. Nde panopa tikukoza chipani. Madera onse. Tikumanga chipani. Chabwino. Amenewo ndi ena mwa anthu amene tayankhula nawo siku uno. Muli bwanji malume? Ine malume edu ndili bwino kaya inu. Tili bwino. Mwachokera kuti? Ine ndachokera ku Balaka tu malume. All the way from Balaka? Exactly. Msonkhano mukuona bwanji madzulo ano? Msonkhano utu uli bwino kwambiri. Chifukwa ubwino umenewu suti wangoyamba leroli nthawi zino zayo. Koma wayamba chifukwa cha mmene alankhulira president athu. Ndi zimene zaonesa kuti msonkhano umenewu ife tindi chiyembekezo kuti tipanga zinthu zolondola kwambiri. Nalingana ndi mmene zinthu zilili. Chabwino. Ndithu olemekezera. Timnango kupatsani sample kodi muliko bwanji wawo? Apatsani anthu pa televisioni. Dzina lanu kumene mwachokera? Tathokoza kwambiri. Ine ndine Boniface Kadzamira, membala wa region pa Central Region. Ndili kuno ngati delegate kudzakonza chipani. Kodi na MP so? Former MP. Former MP. Yes. Msonkhano wayamba bwanji lero tekwa? Msonkhano umenewu climax ya msonkhano ndi speech ya president. Apereka speech yomanga chipani, apereka speech yopereka chitsogolo cha chipani. Anthu atuluka bwino mmenemu kufenda wamva kuti voting is underway. Voting is underway, very peaceful. Ndipo anthu atuluka palibe amene adandaule. Aliyense akuvomereza malingana ndi mmene system ikuyendera mkati mu very democratic. Mwavota kale inu? Ine sinavota. Usiku una mukuvotera anthu maudindo wanji? Maudindo akuvotedwa usiku uno ndi 20 ma directors okhaokha. 20 directors. Ndamene akuvotedwa lero. Kuti a president Chakwera ndi akazombo alowa pando osusana nawo. Analibe opikisana nawo. Kuyambira ife tonse achipani chamene chitipa tu Nsanje. Likoma tu Mchinji.
tinagwirizana kuti pa president sitikusintha. A president athu apitiliza ndi amene ayimire chipani 2025. Akazombo anachitika mwayi kuti pa ndo amene amaufuna analipo wokha. Ndiye resolution ya convention yakuti munthu amene yekha amangolowa ndopikisana nayo ndikumpanga endorse. Ndi a president was endorsed komanso Honorable Kazombo chimodzimodzi. Inu mupikisana mpandolo onse mkatibu? Ine ndikubwera ngati delegate. Ndithu. Tikufuneni zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Iyayi ndi mmene tikuchitira kulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva kuti kodi msonkhano umenewu ukuyenda bwanji kuno ku Bingu International Convention Center. Anthu amene mukuwaonawa akulandira tea amene anali monga takhati kunena anali wa folokoloko koma tsopano akumwa pano akumandiunama anali wa folokoloko kuti koma anthu mwatanganidwa njira yabwino ndimene mkatimo kale munaiwala kaye kuti munaiwala zoti kuliti timafuna zoti kukonzeka zatsogolo zikukonzekanso kwambiri zozedi ndiponso mulibe munthu amene angadandaule yayi zikukonzeka mkatimo kwambiri zozedi muno munthu amene adandala kukhala zoti poti munthu sakhutitsidwa koma ntchito ipo ili bwino kwambiri mkatimo ine ndinochokera ku Dowa Dowa ili pompanoto amayi muli bwa ibino kaeni zikuyenda bwino mkatimo zikuyenda bwino tathokoza kwambiri tili pa TV hapa tatembenukane muyang'ane uku zikuyenda bwa bwino bwino ndiba bwino wake wasadwa masowera zirum ena sachoka cholira mmenemo kulira ndithu kamaliro salira wanthu ezona munthu uyenera olira ezona koma ena ansatuluka okondwera mmenemo akondwera okomoka zawo izo uli mpaka okomoka ukhoza okomoka mpaka okomoka mkatimo inu mkazi ukuwuzani kuti sindikufunani woti mwakhala na zaka 5 ezona simungakomoke ukhoza okomoka munthu umakomoka ezona mkazi ukuwuza kuti basi zaka 5 adadi ine pano kukondani ndasira pati nde inu paja simtedo inu ndife anthu osiyana ife ndopima azibambo ndakena kumona mwafa zanu kodi muchokera kuti tabwera Eastern region mayi ndani inu uyo Kate Chindevu chachitali choncho iyayi zonsezi wairesi yake ndi ya Times timacheza ndi wanthu kunjaku amsisha anthu akondwera kwambiri kodi naluso mmadya nawo ndaona aujena kumana ngajona pajatu amakonda kamsima nangama kabwanji sima palibe ajona paja amakonda kamsima atu asimidwa nditu anthu akondera kuti ndiokondwa palibe amene ali ndi mangawa palibe amene ali ndi nkhawa msonkhano kuona kuti ukuyenda bwino zimene zikhala choncho I think chifukwa chake mutakuona kuti nthawi ija umene pamakhala ngati pali zokhomakhoma zija anthu amafuna kuti zikhale choncho kuti pakhale kuti anthu akhale ndi ufulu kusankha munthu amene akufuna asankhe mopanda kuopsezedwa ndi so far I think zikuoneka kuti mmene momo mmene timatuluka ife muja ndokuti mukupanga ujeni mukupanga anthu akuponya voti yawo bwinobwino and tikuyembekeza kuti timve zotsatira zonse mwina kuti zayenda bwanji yes so zayenda bwinobwino to this far to this far zikuoneka kuti zayenda bwinobwino pena umadabo kuti zichitika bwanji so tinangotena kuti tiyadziwitsa Malawi kuti Times TV ili konkuno the reason why we have also been quiet kuti padalibe choti tikhoza kunena pakadali pano palibe choti tikhoza kunena koma ndana kuti yayi anthu amazungulira ku TV ku kuti aone kuti zikutha bwanji kumeneko amayiwo amanena kuti ena akomoka mmeneko chabwino koma definitely lebe anthu amva kuwawa because masankho Brian sungaluze masankho and pretend kuti everything is fine onse akupikisanawo akhulupirira kuti awina
akakhala kuti munthu suda sizidakuyendere umadandaula yeah. So we hope kuti mpana sizifika pokomokapo koma definitely nde kuti tiona kuti anthu akudani anthu akudandaula iyayi pakadali pano tikusiyeni pomwepa mwina ikamafika jamma 2 kapena mma 3 tibweranso unless Jonah if you have anything to say osakhala mmathu mubwera pompano ma developments enake I know they'll be coming out nakumvani monena kuti zonse zili bwinobwino anthu mitima ili bwinobwino tinene zimenezo bwinobwino zotsatira zikamba kulengezera I think that's very important. Muli bwanji tibe muli bwanji tili bwino ino ndani kodi ine ndine Bernard Phiri mwavota apa sinavoti tudika utena maina 10 tilumalowa kwa muzona ba zinthu ziyenda bwino kwambiri zikuyenda nanga sizonse zimachokera mmanja mwa chauta muno wake masiku ani izi zilikeka kunyumba tikakumbuka adzukulu azikaona kuti ujeni manyani bendera onde mukayika kunyumba mudapita ku msonkhano wa tsopano machokera kuti kunchisi ndine chewa Nchisi West Constituency ndiye chair amakhala delegate ndiye chair amakhala delegate mazija athu haba si momwemu takambani akone uli chair akuna chair chair sana gone nthawi ngalino koma apulana nena kuti povota tivoteni kuyang'ana mfundo mothandiza chipando zimene mnazimva bwino koma zenzene zimene zijazo tisaone ndalama koma tono chitsogolo koma kwayenawo nanga simalinga muzimakhalira ndi 28 zikomo kwambiri zikomo ameneyo ino tikudziwe indine OB Gondwe district ya Mzimba proper Mzimba Sorora komwe uko kumpoto kufika nthawi zino zikuyenda bwanji zikuyenda bwino palibe chovuta chenicheni poti mukuziwa kuti ngati mwanthu mwakhala ambiri paina kukhalapo twina tovuta koma zili bwinobwino hawa pena yomakhala painuyo amene muli ma delegate onena kuti ndi amene mmakhanga kuti pena kusokoneza mwakhaulu wanu sada wine inu mwakonzekera bwanji zotsatira nkati ife takonzekera kuti zonse zimene zituluke tivomerezana nazo chifukwa ife sitinaloze munthu kuti uyu ndiye akhala owina iyayi pama elections pamakhala wina woluza wina wowina koma panali zipsinjo zina koma zikuoneka kuti zatheka chifukwa palibe kufenya anthu kuti asavote iyayi zotchingira enaza kuti uyu iyayi ayena kukhala 2 months chani 2 years zija ife sitinakondwere nazo chifukwa zinangobwera from nowhere I can say amati munthu akhale kuti chipani amachimvetsetsa kaye bwinobwino chipani aliyense amachimvetsa kuti achoke kunyumba kupita ku chipani aziwa kale kuti ine ndili okonzeka palibe mlendu muno Malawi iyayi aliyense ni mwene wake ziko ili aliyense ni mwene wake chipani cha Malawi Congress Party bwana tathokozani zabwino zonse zikomo kwambiri zikomo Brian tathokoza kwambiri wachena lucheya wochi ya golide sapato achulu tayandikireni wochiyo to golide wochi sapato cheya wananara cheya waja bwino tu ndikampeni mei cheya kachikwama kachikwama mene mwalo wa zambiri tumene mwene izi nzoti ife ngati tapita kunyumba zile kuti zoona nali kusonkhana omwagula konkuno kachikwama cheya siku ntomasewera zoona you can see happy faces anthu oneka kuti amachikonda chipani ndi mmene zimayenera kukhalira I hope
kuti even tikawerenga zotsatira nkhope zake zikhale zomwezi. Yeah, of course nzovuta kunena choncho chifukwa choti sizingatheke kuti aliyense atuluka kusangalala koma kungozikonzekeresa ndithu kuti yayi apambanani munthu mmodzi ndithu bana iyayi ndiye tinangoti tikuzondeni nkulankhula wina tikuzondeni komanso kuti akonenanga mwangoti ziyi anyamata chuchitika nchani kumeneko. So what we know is lero akusankha ma position 20 awiri adziwika kale a president chakwera ndi akazombo ndi apanopa akusankhano 18 ndi akuti akapita akumapatsadzi mapepala 18 no amadusa pepala by pepala pakhala anthu 18 pa every box ndio ukafika pa box paja kutenga pepala kupita kukaba ujeni kachi ka ballot box kaja ukatika nkubwera kupita next kutengaso kupita choncho ukayamba kukumaliza 18 places so pali ma delegates 1700 onsewa achite process imeneyo nchifukwa tikuganiza kunena kuti it may take us to the early hours of tomorrow. Exactly. So pakakhala kena kalikonse ife tilipo mpano ntchito imene idafusira ndi imeneyi yomakuuzani sungathawe pano. Achulu achilonyamula alibe even timati chani choyimisira kamera tripod tripod ndithu koma iye achulu akulimbikira akulimbikira nyamata ameneyu ndi nyamata olimbikira ntchito achulu atani akwatira achulu adikiriza kwambiri sikana uja kodi sala kwatira mikono sikana uja ungodikirabe achulu cameraman adzikhala pabanja mutseka bwanji pakadali pano ino apa mkuku no mmene mukukambiramo kunena kuti tulo ife tumatha kubwera pena katithawa tokha koma no we still be here ife mmene tinayambira kukamba zokhuzana ndi convention imeneyi mpaka timalize nawo Malawi tiwauze kuti kuno kwatha bwanji ma delegates ena ndi amene akudutsawa akuona kuti afunda nsalu za congress ma delegates amenewa akuluakulu akudutsa pano iyayi nde pakadali pano tikusiyeni kuti mwina mukhoza ena kupeza katulo pang'ono koma zikapsa mkatimu kaya ndi 2 koloko kaya 3 koloko kaya 4 koloko ife tilipo mpano mpaka tikuuzeni kuti kodi nkhondo ime chifukwa nkhondo iyi njangitawo ti nkhondo iyi musaichapetse nkhani nkhondo iyi kodi angitawo ndi chani iya ndi nkhondo zikuluzikulu nkhondo sizamaso anthu amene apikisana mundu akuluakulu for example pa first deputy president pali Mphangala pa secretary general pali Mphangala Zimbabwe ndi anthu akufunsa kuti kodi ndiye munthu yakaluza ngati sapeza mpata papeda basi sakhaso muneki chifukwa ita afusa nkati muja mafusa kuti ina ngati angu aganizana akuti aja akaluza mwina pa secretary general ndezathira bwanji mwina apasebe mpata aime pena kuyesesabe kuti munthu wamkulu kwambiri mwina wakhala ayitali asangokhalira topanda mpata chifanira kuti ndiyangitawo tifune wina asafune wina abe agwabe basi wina wankulu makangati pa secretary general pala Richard Chimwendo pali Iznohowa Nkaka ndiye pali Simplex Chichola ndiye pali Dr. Chris Chaima Banda Ambawala ajadinka kwa kule secretary general Alex Major ndiye pala Tyson ndani Dairo Siga mati ndani aminaja I've just forgotten the surname kumana also akuchallenge alisipo mwepo akutegezana pena bakaka nditeka chituchi ana anthu azizimuka ntatenga chituchi so yeah pali ntchito ilipo mmene zithere mkatimu tikufotokozerani pompano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda usiku uno kukulankhulani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Ntolankhani wathu Kathe Maulidi ali mkatimu akabweranso ndi zina tikufotokozerani. Musatalikire, will give you all the developments msonkhano wa 2024 MCP Convention pompano pa Times Television. Musatalikire, we'll be back with you as developments emerge. Goodbye for now.